amiguis del canal, les acabo de pasar algo muy feo. Está lloviendo aquí en Puerto Morelos. O sea, tal vez ustedes no lo vean, pero yo sí lo veo, ya que está lloviendo súper feo. O sea, miren. O sea, ¿ya vieron todo? Es lo peor, Lo peor. Y eso que quiero bajar. Aquí tengo unas cuantas cositas en esta bolsita, que ahorita se las voy a enseñar. Pero está lloviendo súper feo. Y yo soy la única que está aquí arriba, nadie más está aquí arriba conmigo. Así que me da miedo de que pase algo, ¿no? Aquí encontré una toalla, que tal vez lo utilice, es esta. ¿Vale? Ok, voy a usar esta toallita para cubrirme y bajar. Así que ahorita veo, ahorita voy a hablarles cuando esté abajo. Ahorita volvemos. Pues aquí... ¿Me ven? Sí. Aquí diré. Va a parecer un arcoíris para mí, pero lo estoy corriendo. Porque la verdad es que esto es súper terminado. La verdad es que estoy lloviendo un poquito. Pero no quiero que se mojen mis caritas. Sus caritas. Así que vamos a dejar aquí. Uy, no, está lloviendo, se me cayó en la mano. Espérenme. Voy a abrir esto así. Es que va a ser lo peor, imposible cerrar. ¿Okay? Así que vamos a abrirnos por aquí. Es que lo peor es que estoy grabando. Bueno, les voy a pasar un paquete y ahorita. Ay, chicos, aquí ya estamos. ¿Qué andas haciendo, mamá? Yo estoy grabando un video. Eso es lo que están. Mami, ¿qué vamos a comer? ¿Ceviche? ¿Ceviche de qué? Me encanta el ceviche de pescado. Esto es mi café. Hola, que andas grabando. Está un poquito raro. Que me duerme. Ama, te estaba diciendo a papi, me llevas a una piscina porque está haciendo mucha calor y ahora llueve.